täna soovin ma tutvustada teile vahendit, mille abi saab väga kergelt ja väga lihtsalt ja kiiresti luua keeleõppe harjutusi. Vahendit võib tegelikult peaaegu, et lugeda keeleõpetaja unistuseks, sest kõigepealt ta töötab erinevates keeltes, mitte ainult inglise keeles, vaid ka näiteks vene keeles ja saksa keeles ja prantsuse keeles ja eesti keeles ning ühe teksti peale on võimalik luua üle 20 erineva harjutuse ning seejärel valida, missugune harjutus just sulle täpselt sellel hetkel sobib. Selleks, et seda vahendit kasutada, tuleb registreeruda. Ma teen selle registreerumise nupu kõigepealt lahti, aga noh, muidugi enne seda te peate minema leheküljele www.textactivate.com. Nii, ja kui ma lähen siia registreerumise lehele, nii, siis siit ma pean loomulikult valima register ning pean sisestama sellised andmed. Oma eesnime, perekonnanime, valima oma rolli, et kes ma nüüd olen, et olen ma nüüd keeleõpetaja, algkooliõpetaja, keskkooliõpetaja, eraõpetaja, õpilane või keegi muu, eks igaüks teab, mida valib. Kooli nime ja kooli asukohta ei ole vaja sisestada, tuleb endale valida kasutaja nimi ja kasutaja nime juures tuleb meeles pidada seda, et see peab olema vähemalt 8 tähemärki pikk. Siis sisestada salasõna, seda kinnitada, oma e-maili aadress, kindlasti lisada linnuke, et ma olen nõustunud lugenud tingimusi ning seejärel vajutame Submit Registration Data. Pärast seda tuleb sulle meilile teade ning sa pead sellest teatest lingi kaudu oma konto aktiveerima. Nii, aga mina olen juba registreerunud, sellepärast login mina nüüd ennast siia sisse. Nii, panen oma kasutaja nime ja salasõna ning sees ma olen. Ülesanded, mida saab siin luua, on tekstipõhised. Selle jaoks on vaja kõigepealt endale teksti, mille ma olen juba välja otsinud, aga et ma saaksin oma teksti sisestada siia kasti, kõigepealt ma tühjendan tekstikasti. Küsin veel, kas ma olen kindel? Jah, ma olen kindel. Tekstikast on nüüd tühi ning ma kleebin siia oma teksti. See siin on minu tekst. Nüüd enne, kui ma saan hakata harjutusi koostama, peab ma selle teksti üles laadima. Nii, vajutan siia Upload this text ja panen talle pealkirja. No, mul oli lühijutt, panen siia Short Story. Ning et ma saaksin jagada seda teksti kõigiga, selle jaoks peab ma kindlasti tegema ta avalikuks public. Muidu ma seda jagada ei saa. Ja panen talle märksõnad, no mina panen näiteks, et ta on inglise keel võõrkeeltele, inglise keel võõrkeelena, nii võin siia lisada muidugi ka kirjelduse, kui soovi on, kinnitan jälle, et olen lugenud tingimusi ja laen teksti ülesse. Nii, ja mulle antaksegi teada, et mu tekst on üles laetud. Ja siin ta ongi. No ja nüüd polegi mitte midagi muud vaja teha, kui tuleb lihtsalt anda käsklus teedast harjutused eks. Ehk Textivate now. Nii, klõpsame siia peale. Ja nagu te näete, et suur hulk harjutusi tuli mul sellest tekstist. Nii, siia ülesse tekis ka share nupp. Et kui ma nüüd siia peale vajutan, siis saan ma linki, mille kaudu ma saan näiteks kõiki neid harjutusi jagada. Aga tegelikult ma saan neid harjutusi jagada ka ühe kaupa. Sest tihti peale ei ole ju mõtet õpilasele ette anda no sellist kogust harjutusi harjutamiseks, nagu mul praegu siin on. Aga mis tüüpi harjutused siin on? Nii, need esimesed harjutused siin, esimene rida plus siit, number 24, tähistab sellist harjutust, kus tekst on lõigatud juppideks ja need tuleb siis, need juppid tuleb järjestada vastavalt kontekstile. Nii, võtan selle kõige lihtsama lahti. Nii, ja mis ma nüüd pean siin tegema? Ei midagi muud kui lihtsalt võtta ja lohistada need kastid õigesse järjekorda. Mul on siin praegu auto-check nupp sees. See tähendab seda, et nii kui ma õigesti lähen,
Nii, mul läheb see ümbrus roheliseks. Ma võtan selle nupu nüüd välja ja vaatan, et mis nüüd siis järgmiseks viia minna. No, vaatame. Siia ridade kaupa tuleb panna, et nüüd ta läheb ta küll. Ma panen praegu lihtsalt juhuslikkuse printsiibil ja vaatan nüüd, et mis nüüd hakkab juhtuma. Ja nüüd ma teen kontrolli ja selgub, et mul on ainult esimene õige, et ma pean veel edasi tööd tegema. Nii, lähen tagasi. Ja nagu te näete, neid, mida rohkem siin neid suurem see number on, seda rohkem neid kastikesi mul on, et 24 kastikesega on juba üpris keeruline harjutus. Nii, järgmised harjutused on samalaadsed, aga siin on nüüd ridade kaupa. No, võtan näiteks selle harjutuse ja nüüd ma siis pean hakkama neid lohistama ridade kaupa. No see nüüd maitse asi, kuidas ma soovin seda lahendada ja jälle on see kontrolli võimalus siin. Nii, nendes harjutustes siin, võtan selle ühe lahti, on nüüd üleval kastikese sees, on mul tühi koht ja nüüd ma pean hakkama neid väikseid lõike siia õiges järjekorras klõpsama. Ja nagu te näete, siis igakord tuleb rida juurde, kui ma sinna midagi panen ja siin all on protsent. Ja kui ma nüüd midagi eksin, siis vaadake, see protsent läks kohe väiksemaks, et siin eksida ikka väga ei saa. Nii, ja järgmine siin on nüüd selline harjutus, kus mul on lünkharjutus ja ma võin kas sõnapanga siia alla panna või sõnapanga ära peita ja lihtsalt täita lünki. Nii, siit edasi on sõnade vahete tegemine, et pean sõnadele tegema vahed vahele, näete isegi üla koma pean ma siit kindlasti paika panema, kus see peaks olema. Noh, selline hea arusaamisharjutus, et kus sõna algab ja kus sõna lõpeb, eriti selline selle algajale keeleõppijale struktuuri tundmiseks. Ning viimane tüüp on jälle omamoodi lünkharjutus. Aga siin on nüüd ära võetud üksikud tähed. Nii, siin on mõned üksikud tähed ära võetud ja ma saab pean siia õiged tähed lisama. Nii, ta siin siia panna, ei tahtnud minna. No, kiirega paremini klõpsama, siis ta tuleb. Nii, ja niimoodi need tähed siia lisanduvad. Nii, ja ning kõige viimasel harjutusel ei olegi ühtegi tähte, ainult need tühjad kastid ja siia tuleb sisestada. No selline harjutus sobib ka näiteks väga hästi luuletuse pähe õppimiseks. Nii, kui ma nüüd olen otsustanud, et millist harjutust ma soovin oma õpilastega jagada, nagu ma ütlesin, kõik ei ole mõt, siis ma lihtsalt valin selle harjutuse välja, valin siit nüüd share nupu ja nüüd üksikute harjutuste puhul on kaks võimalus, kas linki kaudu või siis vistutamise koodi kaudu, mille ma saan nüüd väga hästi panna endale blogisse. Nii, no selline tore vahend siis keeleõpetajale väga lihtsasti kasutatav ja hästi mõnus. Soovitan kasutada.